Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan a malipatan ni Luningning ni Rafael. Ngem pilit nga inwaksina iti isipna. Saan met a namingga da kaigme a nangal-allukoy ken ni Ponso a mangibingay iti sanikuada. Ngem kanayonda laeng a mapaay. Iti maysa a rabii, madanagan ni Luningning gapu ta saanna a mapasangpet ti amana. Isu a nagkiddaw daytoy iti tulong kadagiti kabarangayanda tapno sapulenda ni Tata Ponso. Papagayam, denggenyo ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Karsel. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kakadua, umaykayo. Kitaentayo no asino diay nakadasay idiay a banda. Wen, sige. Ay. Ay. Adda ita. Ha? Ni Kabsat Ponso! Isu daytoy nakadasay ditoy! Ay na, Kabsat Ponso! Ania kadi ti napasamak kenka? Ay. Kasla saanen nga agang-anges? Ay, kakadua! Saanen nga agang-anges ni Kabsat Ponso! Ay, sao! Ya. Ay! Limamiisen ti bagina! Ay, sus! Natayen ni Kabsat Ponso! Tatang! Apay a pinanawannak metten? Awanen ti serserbi ti biagko ta awanka metten. Luningning, husto daytan. Dika met la agsardengen nga agsangsangit. Nagsakit daytoy a napasamak, Rowena. Kasanoak pay itan? Awanen ni tatangko. Patibkerem ti pakinakemmo. Nasakit man. Ngem ania ngarud ti mabalintayo? Diak mailadawan ti sakit a marikriknak. Napigsa pay laeng ni Tatang. Ngem apay nga inaramidda kenkuana ti kastoy? Dagiti awanan asi a tattao! Luningning, huston, dayta la agsangsangit ti ar-aramidemon. Maawatakon no apay a kasdiay ti imbaga ni Tatang idi ken ni Tata Estong. Ta kastoy gayam ti mapasamak kenkuana. Luningning. Ita, ta awanen daydi Kabsat Ponso, sikan ti sumublat a dadaulo ditoy ilitayo, Kabsat Estong. Ay, awanen ti pagpiliak. No di ti umanugot lattan, ta diak met kayat a mabaybay-an ti ilitayo. Tata Estong, Nana Iska, kastoy kadi lattan? Baybay-antayo kadi nga aramidenda lattan kadagiti padatayo a tattao ti kayatda nga aramiden? Luningning. Adun ti naisagmak gapu kadakuada, Tata Estong. Maysa ditan ti amak. Urayentayo kadi pay nga adu pay ti mabiktimada? Ditay itulok, Luningning. Ilabantayo ti karbengantayo. Rumbeng laeng, Tata Estong, tapno agsardeng met koman daytoy a mapaspasamak. Kasanonto pay dagiti sumaruno a henerasion? Kasanonto ti masakbayanda? Ay, hustoka, Luningning. Isu a nasken nga agtitinnulongtayo. Rafael, addaka manen ditoy sirok ti dakkel a kayo. Apay, adda kadi pampanunotam? Pampanunotek diay pinarmekmi a lakay. Ken ti anakna, Manang Ella. Ha? Diak ilibak, Manang. Ad-addan a makariknaak iti asi ken pannakakonsensia. Makitak ngarud ti tarupam. Ngem awanen ti maaramidam, adingko. Gapu ta nalpasen ti amin. Rafael. Kinapudnona, sipud nakitak daydiay a balasang, kasla nagbaliw ti riknak. Ha? Maibagak payen a saan a maiparbeng ti simrekak. Saan a rumbeng nga agibalestayo iti sabali a tao gapu laeng iti sakit ti nakemtayo. Talaga a sabalikan, Rafael. Ngem agan-annatka, ta amangan no dayta ketdi ti pakaisagmakam. Manang. Kanayon koma a laglagipem, adingko, a narigat a kontraen dagiti kakaduatayo ditoy. Ken saan a nalaka ti sumina iti daytoy a grupo. Manang. Agpeggat ti biagtayo. Amangan no dumtengto ti aldaw nga anupendatayo dagiti kalabantayo a pannakabagi ti linteg. Luningning, panagkunak, saankan a natalged ditoy kalabawyo. Ha? Narigat no agmaymaysaka ditoy. Isu a no kayatmo, sumurotkan idiay kalabawmi, ta idiaykan nga agnaed. Agyamanak, Rowena. Kinapudnona, makariknaak metten iti panagamak ditoy. Isu a, sige, mayatak. Sumurotak kadakayo. Basta maanusandak la ketdi. Datayo ti agtitinnulong, Luningning. Agyamanak, Rowena. Ammom, kasla mapukpukawanakon iti namnama. Gapu ta sisiak laengen ti nabati kadakami a pamilia. Ngem nasken laeng nga agbalinak a natibker. Luningning. Tumulongak a lumaban para iti masakbayan. Ania? Agadalak met iti self-defense ken pannakiranget tapno masalaknibak ti bagik. Ken tapno makatulongak no adda man dumteng manen a riribo. Kaigmi? Oh, apay, Rafael? Adda kadi ibagam? Adda, kaigmi. Ngem, maamakak. Dika agamak a mangibaga, Rafael. Ibagam lattan. Panagkunak, kaigmi, nasaysayaatsa no sumukotayo laengen. Ania? Wen, kaigmi. Ta kasla awan ti wayawayatayo ditoy. Ken tapno saanen a manayonan pay ti basoltayo. Ania? Agtantanangka, Rafael. Nalalaingka pay ketdin ngem iti siak? Ha? Ta ania ti kayatmo a pagparangan? Maibaludtayo ket agikarotayo iti tungpal biag idiay pagbaludan? Nasaysayaat siguro dayta, kaigmi. Ngem ti agnanayon a nakalemmengtayo lattan ditoy. Apay, agbabbabawika kadin a nakikappeng kadakami? Kaigmi. Siguradom laeng, Rafael. Ket dika agaramid iti diak magustuan. Ta amangan no sumarunoka iti lakay nga impaknitayo. Daytanto met ngamin, Rafael. Aginlalaingka. Ha? Nangalaam iti laing ken turedmo a mangibaga ken ni kaigmi a sumukotayo lattan, ha? Ania ngarud ti katawaam, Lagman? Ha? Sika ti katkatawaak, Rafael. Kaslaka ngamin kalalaingan unay. Ania? Dinak pagpungtoten, sika, Lagman. Ta dumanogka pay? Dayta ti maiparbeng kenka. Ti kunam, palabsek ti inaramidmo? Talaga a pagpungpungtotennak, ha? Sumardengkayo! Asino ti nangibaga nga aglabankayo a dua? Rafael, Lagman. Pasensiakayo la koman, kaigmi. Nakapungtotak ken ni Lagman. Isu a nadanogko. Kaigmi, ni Rafael ti immuna a dimmanog. Binalasko laeng. Ta ania ti kayatyo a paneknekan? Kayatyo nga ipakita ti kinalaingyo, ha? Pasensiakayo la koman, kaigmi. Ikarik, saanen a maulit. Oh, apay a dika agsao, Lagman? Pasensiakayon, kaigmi. Ngem saan a siak ti nagbasol. Ni Rafael ti immuna a dimmarup. Awan bibiangko no asino ti nagbasol kadakayo a dua. Basta ti kayatko, saanen a maulit pay daytoy. Diak kayat nga adda agaapa kadagiti kakaduak. Wen, Pangulo. Ikarik, diakon uliten. Saanen a maulit, kaigmi. Rumbeng laeng. Iti pudpudno a ranget ti pangipakitaanyo iti kinalaingyo. Saan ket a ditoy. Naawatanyo? Wen, kaigmi. Wen, kaigmi. Talaga gayam nga agad-adalkan iti pannakiranget, Luningning. Wen, Rowena, narigat, ngem masapul nga anusak. Ta no naadalkon, awanen ti parikut. Wen met ketdi a. Diakon pumanaw ditoy ilitayo. Ta tumulongak a mangsalaknib iti ilitayo tapno awanen ti makastrek pay a kalaban. Ania? Diakon palabsen ti napasamak iti amak, Rowena. Saan a mapunas ti sakit ti nakemko gapu iti napasamak. Dika agimula iti sakit ti nakem, Luningning. Amangan no dayta ti pakaisagmakam. Diak ammo, Rowena. Basta, nasakit ti nakemko gapu iti napasamak. Luningning, balasangko. Agan-anuska koma nga uray awanen dagiti nagannakmo. Wen, Nana Iska. Kasta a talaga ti biag, balasangko. Adu ti saantayo a mapakadaan a paspasamak. Ngem, diak ilibak, Nana. Dumteng latta ti panawen a kasla kumapoy ti pakinakemko. Ngem ikagkagumaak ti agbalin a natibker. Patibkerem ti pakinakemmo, balasangko. Dimo baybay-an ti bagim, tapno maragsakan met laeng dagiti nagannakmo a mangbuybuya kenka. Wen, Nana. Ngem maymaysa la ngamin ti kayatko koma a mapasamak. Ken ti kanayonko a dawaten. Ti agbiagtayo koma iti linak ken kappia. Luningning, addaka met gayam ditoy paraangan a nakatugaw. Wen, Rowena, buybuyaek ti ilelenneg ti init. Ha? Ken kayatko a riknaen ti nalamiis a pul-oy ti angin. Nagmayat nga agpayso, ania? Nakataltalna. Wen ngarud. Koma, amin a paspasamak ti biag ket mayarig iti init. Lumnek tunggal malem, ngem sumingisingto manen iti agsapa, ket ipasimudaagna ti baro a namnama. Ha? Kasta koma met ditoy ayantayo. Dumteng koman ti aldaw nga aggibus amin a saan a nasayaat a pasamak. Ket dumteng ti bigat a napnoan ragsak. Tapno mangngegtayo met koma ti panagkanta dagiti ubbing, ken ti naragsak a panagiistoria dagiti umili. Saan ket a ti panagdanag a kanayon ti rikriknaentayo. Ken dagiti laeng kanalbuong ti kanayontayo a mangmangngeg. Ay. Dumtengto latta dayta a gundaway. Ti agbiagtayo a naragsak. Saan man nga ita. Ngem dumtengto dayta a panawen. Sapay koma ngarud, Rowena. Luningning. Saan a mapunpunas iti panunotko dagiti tattao a killo ti aramidda. Dida ngata ilalaen ti panawen? Nga imbes koma nga agaramidda iti nasayaat, ket saan met. Ay, ala, bay-amon. Saanmo idan a panunoten, Luningning. Malagipko manen diay naistoriak idi kenka. Uray nalingdan ti rupana. Ha? Ammok nga ubing pay daydiay. Sayang ti biagna, Rowena. Ha? Sayang a talaga. Agtukyad ti riknak a mangaramid iti imbilin ni Kaigme, Manang. Apay, ania kadi manen ti ipaaramidna? Kemmegenmi kano ti anakda idi Lakay Ponso. Ta isu ti yappantayo tapno agpaituray dagiti taga-San Nicolas kadatayo. Ania? Wen, Manang. Dayta ti kaudian a bilinna kadakami. Isu a pagsagsaganaennakami. Ay, kasla kumarkaron a kumarkaro ti mapaspasamak, adingko. Pudno dayta, Manang. Mariribukanak. Ngem uray agtukyad ti riknam, nasken a sumurotka met laeng. Wen ngarud, no dadduma, mapampanunotko payen ti aglibas. Ngem, amangan no diak agballigi. Dika agdardarasudos, adingko. Agurayta iti umno a panawen. Addanto gundaway a makapanawta iti daytoy a lugar. Luningning, agawaam. Ha? Adda ti grupo ti lallaki nga umay ditoy. Wen, agpayso, Luningning. Ti kunam kadi ket makapanawka? Dinak tanglan! Luningning, lumabanka! Ruben, panawannak ditoyen! Darasem! Agawaam! Ditoy pay! Annayko! Kakadua! Kamatenyo! Dikay agballigi a mangkemmeg kaniak! Sumurotka laengen kadakami tapno dikan madaksan. Ibatonnak! Dikan makapaluspos pay. Isu a sumurotka laengen kadakami. Awanankayo iti asi! Babbai laeng ti ammoyo a labanan! Tata Istong, agawaanyo. Inkay arayaten ni Luningning. Nay, apayen, balasangko? Adda nasalawmi a grupo dagiti lallaki, Tata. Ket nakemmegda siguron ni Luningning. Ania? Limmaban, isu a nagtarayak metten. Ngem amangan no nakemmegdan. Ala ngarud, balasangko. Inka danonen dagiti kakaduam a babbai. Ta inkami kitaen ni Luningning. Bareng maispalmi iti paggaad. Di met nakaipupukan ni Luningning ti kitkitaem, Rafael. Diak makaidna, Manang. Amangan no pagaramidanda iti dakes. Saan met siguro. Ta kunada nga iyappanda laeng kadagiti taga-San Nicolas. Makonsensiaak, Manang. Bareng umannugot iti kayatta da Kaigme. Ket awan ti dakes a mapasamak kenka. Sapay koma ngarud. Napintas nga agpayso ni Luningning. Nakain-inosente ti rupana. Makonsensiaak. Ania ngata ti pagbanaganna ditoy kuta? Makalibas ngata ni Luningning iti pannakaibaludna? Ania met ti agur-uray a gasat ken ni Rafael? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti makalawas a serietayo a napauluan, Karsel, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.